Panay sarabo ken Jesus, ngari ti kapya. Idir itay nga ikanta, ti kinatalog na. Husana, Husana. Tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Fiesta ni Santo Niño Jesus. Manipod idi Disyembre rinamrambakan tayo. Tinaisang sangayan wagas. Ti iglesia tayo dito Pilipinas. Rambakan na dito'y nga fiesta. Agsipod ta iso ti nagbalin nga kang runaan nga senyal ti pambati tayo nga na Christian one dito Pilipinas. Manipod idi 1521. Dito'y nanumo nga imahen ni Apo Santo Niño ti Praga nga naisagot kada Juana kan Carlos Humabon nagbalin meten nga simbolo ti pamati tayo ana Kristyanuan. Agbabawi tayo karagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod karagiti na santuan a misteryo. Sikana ibaon tapno paimbagam dagiti puso agbabawi Apo kasyan na kami. Sika ngay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Sika sirutugawi ti makanawan ti Ama tapno ibabagat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi katala na kamamin ngay turong iti biag nga agnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, kadito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti managnagnaken na. Ibunan nagdaka, itanog daka pagrugbabandag, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindaklat adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amang ikan, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang ikan, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo,
Jesu Kristo iti nasantuan, siksikati Apo siksikati kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kadi kada kami, tinapaypayso a panagraam kani Apo Jesus, uray agparang akas maysa a nakurapay a maladaga. Ipay mo kumapay a mabigbigmi ti kadda ni Kristong anak mo iti amin na tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi tapno addaan kam iti kananakam akas iti maysa nga ubing. Iti kasta makapudnumot ti puso mi nga umanugot iti turay ni Kristo, ket maragpat minto dagiti gungunang inkarim kadagiti napakumbaba. Gabuken Kristo anak mo ken Apo mi, iso magipagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Dagiti tattao anagna iti kasipngetan, nakita da ti lawag a nagpaiduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga, dagiti niniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapu ti inaramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbingbingay kadagidi sinamsamda. Winaya-wayaam ida iti nakaadipenanda, inikat mo ti pang-or anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon, anang idadanes ken nangirurumen kadagiti tattaom. Akas ti panang parmek mo, iti armada ti midyan idi ununana. Mapuuran to ti amin a sapatos, ken dagiti dara-dara apagan anay, dagiti soldado arim maot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing, adda ubing a lalaki a naited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti nasirib a mamagbaga, man nakabalin a Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg tinaarian apan nakabalin na, addan tulata kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David a mangituray, ibatay nanto ti turay na, iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo aman nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao iti amin adiso, nakita da ti panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan yu ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskasdaaw nga inaramid na. Nagunod na ti balegi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalegi na. Impakaam muna kadagiti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagballaygi ti Diyos tayo. Idiri iyo da kayo amin adaga, ti pagdaydayaw yu iti Apo, itanok yu kadagiti kanta ken diri ti rag-o.
Agar pa kayo nga agkanta iti mangidaydayaw ti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o iti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyog. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo ti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Iti panakapagmaymaysa tayo ken Kristo. Benendisyonan na tayo iti amin a espirituan a sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na, pagbalinan na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapo ti nagloryaan na parabor na. Gapo iti inted na kada tayo asagot nga adda iti dungdungwen na nga anak. Gapo iti daytoy, manipod idinadamag ko ti pamatiyo ken Apo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin at tao ti Diyos, jak nagsardeng nga agyaman ti Diyos gapo kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko ti Diyos ni Apo tayo a Hesukristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu a mamagsirib, ken mangiparangarang ti Diyos kada kayo, tapno maanmonyo ti Diyos. Idawdawat ko a maluktan kuma dagiti pampanunot yu, tapno makitayo ti lawag na, tapno maamuan nyo ti namnama ang nangayaban na kada kayo, ti kinabaknang dagiti nakaskasda o bendisyon, nga inkarina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, ana santuan, Alleluia, Alleluia. Iti balika sana santuan. Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Tinawan amapan dagiti nagannak ken Jesus ijay Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idagtawan ni Jesus iti 12 napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idinalpasan ti fiesta ket agaw-awid dan nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti nagannak ken kuana. May sangal daw dan anagnag na ta impagarupda na ikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken amammuda. Agsipod ta di na masarakan, nagsublida ijay Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti may katlungal daw na sarakan da ni Jesus ijay templo, makikat katugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anak angeg ken kuana gapo iti sirib na
ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana, idi makita da. Anak ko, kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kastaw na'y tidanag mi ken ni amam, nga agbirbirok ken ka. Apay aya abinirbirok dak, insungbat ni Jesus. Diyo ka di ammo, amasapul nga daak, iti balay ni amak, ngamdida na awatan, ti imbagana kadakwada. Nakikuyog ken ni Jesus kadakwada anagawid ijay Jerusalem, ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin anatulnog nga anak. Sinalimot-matan amin dagitoy ni inana, iti puso na. Dimakkel ni Jesus, iti bagi ken sirib, ket imadada, ti panakayayo ken kuana, ti Dios ken dagiti tattao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pribilehyo para iti pagilian na Pilipinas, dahito nga extension ti ramrambak ti Christmas ni Jesus nga ubing, ni Jesus ang malalaga. Ti umuna nga maibasa, surutan dalaunay, uray ti may kadwa, dagiti tema ti Christmas ni Propeta Isaias nga tarabay tayo idi Christmas. Kunana, dagiti tattao ang nagnaiti kasipngatan, nakita da tilawag ang nagpayduma aranyag. Tilawag ang nagpayduma tiranyag. Nagnaadda iti daga dagiti anniniwan, ngamita agranyag kadakwada tilawag. Kastaunay tiragsakda o Apo, iniyag mo tiragoda. Gapo iti naramid mo agragsakda, kas ti panagragsak, dagiti agan ani. Tayo dati panangiladawan ni Propeta Isaias, iti kultura dagiti Hudyo no agaramat da kadagiti balikas, ket talagang aglablabes pay. Taan nyo dagiti panagiladawan daket no adda kumakangangatuan, turay dagiti turayen, ari dagiti arari, dagiti klase ti superlative da nakangat nga to. Ure pa di panangiladawan dati ragsak no malagi pipay, ure dagiti mago nga napan ket nagraguda iti napalalo unay aragsak. Kita ure daytoy iniyag mo kadakwada ti rag-o, nakita da tilawag. Alpasan iti sipnget, imay nga ng beltak, dayta nga lawag, imay nga lawag. Ti panagbiag tayo dito Pilipinas, ti panagbiag tayo dito lubong. Limalaingan nga kasla kumaranting manen pagamuan Omicron. Ano ito yung Omicron, tano maikanawa tayo kano, iso nga level 3, already pa'y maka-level 1. Gapong arod ti ipagpagnana ti aruyot ti panateng. So nga datay rambak nga agtitipon amin nga ububing nga mangan kanagayayam ti aglaalapusanan nga insagana ti Bayugaw Weste tatamakel tay pailaeng. Urayan tayo barbarang no Marso no Abril, ano mabalimpay nga Pebrero, agdadagop dagiti ububing mangan kanagayayam. Numuna ket nagbalinmutten nga nakairwaman tayo nga basta Children's Festival iti Piesta na po Santo Niño ket sa nga daluson nga ice cream. Kuno nagaruyot amin ti buteg dan di pay nagsaknap ti Omicron kuno danto nalpas tayo iso nga naitantan dayta nga ramrambak dagiti ububing. Ta nga makarwar ta nga nakabakuna kuno da payen iso nga ni manmanu pa yan ti ububing alaka napipiyata da pela ububing. Di 2020 kan 2021 tidadto mga dioceses nakaladladingit nga Children's Festival nga awan ti ubing. Piesta na po Santo Niño nga awan ti ubing. Puro amin tugaw. Tiyanda ito nagtisimbaan, puro live streaming tinagado nga mismisa. Nagyaman tayo atay di 2020 kan 2021, di amaraw di 2020,
Jay besalan edi 2021 ita aguray urayan nga cimputi kalgaw santo agaruyot ti ice cream manen at ano tata kalistakan so ano magpanateng kata kaya mo nga may record ka nga Omicron inkan diyay inkan isiratan datang ke nyapay kita antay ti nasip nga manen ka no nasip nga manen ta maupay tayon rumor ka ke pabukit-kitan dada card mo nga nabakunaan. So nga baga nga ipadakkel yu gaminen ta ikaratay yu latan ta dadtan ta bakunan da ka suksukainan da amin diyan nga suksukainan da bakuna pati bakuna ti baboy ada jay pa nakakapitan ng bakunaan amin na ala sila nasipnget narikot kung kunati latangam dayto nga piyesta manan na Apo Santo ninyo ika na tayo kumamanan, iti baro nga kired, iti baro nga namnama, kas iti panagtalag, iti may nga ubing, kadag iti naganak ken kuana, kas ta kumamat ti talag tayo, da Diyos, nga dinto mangbaybaya, makaalut-ut tayo tulaang. Dua nga tawen, nga ti agas ti gurigor, ket face shield, face mask, quarantine, social distancing, hindi ka ti agas ti gurigor ka suka. So nagado nga suka, ti suyo kada bilya irmusa, ore aguper ka. Tatan, saanan nga suka? Face mask. Ti agas ti gurigor, face mask. Iso nga adapay ki din maturog nga naka face mask. Iniupor kumatan ti suka. Kuna na mga ti sudaytan, di kadpay. Sila nasipnget ngam saan umay tilawag, umay tiranyag. Ti piyesta ni Apo Santo Niño Jesus, nagamamirisan tayo, Disyembre, uray di umuna nga lawlawas ti Enero, uray tatapay laan. Nga malagip tayo lataa nga ti ubing, adalaki din ninanang na itisidong na, adanitatang na agtal na. Apaman nga awan agariwawa, kas jay kumakanumat, ti katalged kan taleg ti panagbiag tayo gaputad da Apo Dios ada talged tayo mamaditay ammo atano dadduman nagbalintay nga nataenganen nagbalintay nga natangkenan sumken met ti dua-dua upay agsipnget agkapoy sanlanganen nga dagiti agtutubo ti may agpakamatay adupay ati senior citizen nga kaya napay ti agpakamatay ta naupay. No kita niyo anya nga talek je ubing at dalake dananang kentatang na. Kung makita tayo met dagiti ubing nga dimakkel nga inaywanan laeng. Tada je adayo tinanang kentatang na tamang mangged ti kwarta. Taan niyo ket adalata. No kasano tayo nga dimakkel, no kasano nga narikna tayo nga adadungo ti ama ken ina, ada sabsabali nga kumpiyansa, ada sabsabali nga talagad tayo nga dimakkel. Ket no nakayakay, wano adayo, wano nakurang, wano narabaw, tidungo tinaganak, wano tidungo tinaganak, ken nagparang nga material, ken nagbaling nga kwarta, intunukan makita tayo. Ada na ununeg, taom la jay piyek, hanga panawan jay upa, aging gana nga di nga makasulong nga agbiag. Ure da jay, aso, jay anak nga uken, talaga nga nakauyuyong da jay nanang, apay salwadan na. Daytoy panang salwad, daytoy panangaywan, daytoy panagibi, napukaw na po Isus, ngam sa balimot gayam, ti bagana. Anak ko, apay ngay naramid mo, madanagan kami, binirbirok da ka ken amam. Ano niya nga rikna, dagiti naganak, no ti anak ko mapukaw, mabaling nga napukaw, natay nga nasapa, nga nga pukaw, wano napadakkel damat, nga mintunukan, sa bali dinaldalan na napukaw. Nagbaling nga Muslim, wano napanji Hong Kong, si Mangpet, nagbaling nga born again, napukaw. Tirik na nagiti naganak, napukaw.
pagbasbasaan da, mga lalatin nursing, second year pailaang, nagawid, masikog, napukaw. Anyangay. Maupay tayo nga ta, nasipnget, makita tayo nga nasipnget. Dagitoy amin nga dumteng ken pagteng no daduma ti panagbiag tayo napalalo nga parikot, napalalo nga problema binaybayan na tayo nga ta ni Apo Dios. Sumken sipnget ngem ti Dios amangay aywan kada tayo dinto mang baybaya. Awisen na nga kas iti panagtalged ti anak kadagiti naganak ken kuana adda kuma kanayon nga kasjay nga talged, kumpiyansa tayo nga ti Dios dinto mang baybaya. Datay anak nga adjay nga to maururam je balay ket kuna je ama anak ko oray nagpuskol ti asok tumpuak ka anak ko sipaweng ka ti talek je anak timpuak si tatalged nga addalaki dini amana danga tapay kasta nga kumpiyansa met dagiti anak tayo kada tayo adda kadi kumpiyansa tayo met iti Dios nga ama tayo dayay ti nagdakkel nga isuro na ti ubing nga sida talged wenno datay anak nga adayay agmanmaneho ni amana muray no kasano ti kapaspas kadag preno nga maburang iti pay dagiti nakalugan dayay ubing hihi kadarata. Tapi katawa ka ubing, tatang ko je driver, taong ti talag, dajay anak, ije amana, adda nga tapay kasta, dakkel met anga pagamirisan tayo kakabsat. Kitaan tayo ti langan ni Apo Santo ninyo Jesus, nakawusan iti nalabasit, kapati ari, agturay, ubing, ngom agturay, ubing, ngom Apo Dios, ubing, awang gaway na, masapul na tinaganak yan kwa na, ngam ladawan ni Apo Dios ngaman nakabalin. Lalawan ti gawgaway na, ngam nagbalin nga simbolo, ti man nakabalin na Dios, nga adda nga mga aywan, ken dinto mang baybaya kada tayo. Aywanan tayo, dagiti ubing, ken dagiti kasla ubing. Nakapsot, awan gaway da, awang kabailan da, awang kabalinan da. Tamingan, kanaywanan tayo, dagiti pada tayo nga nakarigrigat ti kasasaad na, masaksakit nga masapul ti mga iwan ken kuana, dagiti nakurang iti nasimbang ti panunot na, ited tayo ti panangaywan ken panang tagibi. Tunggal makita tayo ti ladawan ti ubing, a Dios, ipalagip na, ti dinto mang baybay ang a Dios nga mga aywan kada tayo. Mauawis tayo mat nga aywanan tayo, tamingan tayo, agtalag tayo, agtalagad tayo. Kakapsat ko, sapay kumata, daytoy nga pangrikap at dapay lamaysa, into no 2 ti Pebrero ket panakaidaton ni Apo Isus. Sunto da jayon, maipaknin to aminen nga arkus ti Christmas. Tas lang nga extension, tamaragragsakan tayo, ti kinalaing kan kinaimbag ti Diyos kada tayo, nga dinto mang baybaya, iti baet tinasipnget, narasi, narukop, nakapoy nga kasasaad, agbalaygi, ti laing imbag ken sayaat ti Dios. Agkapsot tayo, agduwa-duwa tayo, aglupoy tayo, ngam dijay nga makita, ti kinalaing ni Apo Dios. Ti baet dagiti pagkurkurangan tayo, kan panagduwa-duwa tayo, makita tayo nga talaga ti kinalaing ken kinaimbag ti Dios dinto mang baybaya saan nga agmawmaw ti panagayat na mapakirid tayo met, mapapigsa tayo met, mamakawan ken mangted ti gundaway iti pada nga tao, mga sikaso ken mga iwan ken mangtaming kadagiti makasapul unay iti panagayat. Lumampay makirinrin ni siris ken gumawgawawa ken agbirbirok jay kinamanagin bubukod nga rikna, kinamanagin bubukod nga panagtuntun ti ragsak ken panakapnek, dagiti makiin-innagaw, dagiti mangsa sa irumet kada tayo. Ngayon tunukuan, di tayo mapuputan, jala bagbagi tayo, maliwayan tayo. Ngam tunggal umay tayo iti aldaw ti Apo, tunggal umay tayo iti Domingo, may palagip lata kada tayo.
ti Dios nga dinto mang baybaya, ti Dios nga kitaan na laeng ti imbag ti sabali. Idinto nga datayo no dito napupuutan, bukod tay nga imbag. Dita ti risiris nga agnanayon, ket babaan ti grasya na, ken tulong na, at adamet nga ti may parangarang lata, Dios nga naimbag, Dios nga nalaing, Dios nga mang tagibi, Dios nga mangaywan. Daytaban ti pampanunutan tayon, iti dating alawas. Iti dating alawas, nga intuno 18, mapalagi pantay manan. Kitaan tayo ti pada tayo nga Kristiyano. Dagiti na dumaduma nga pamati nga Kristiyano nga apay nga agsisinada. Ketuntuntunan tayo ti may maysa nga ayat, may maysa nga pamati. Nga ikararagan, rauman, ti tumunggal maysa, naunag nga panagraam. Awisan na tayo latahan, na tayo sardayan ti Apo. Awisan na tayo nga agpanunot, agharamid, mangirusat, ti timpuyog, ti panaginayat, ti panangaywan, ti panagsisinakit, ti panagtitinnagibi. Daytoy ti awis sa ti Dios kada tayo itang Domingo, nga daw-dawatan tayo ti grasya na iti baet ti Omicron, makapakapsot nga Omicron, natibker tayo kumalata nga mangitan dudo, tinalaing ken naimbag a Dios. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit, ken daga, mamatiak met ken Jesucristo, mabugbugtong anak na ken Apo tayo, iti mao ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria. Imulit sa dilangit ket situtugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agabuntos sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met iti Espiritu Santo, patsik met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panagapakawan dagiti basbasul, kadadanto met panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo iti ken Apo tayo nga Jesucristo, nagbalin amay sa nga ubing, tapno pagbalinan na tayo nga anak ti Ama. Kuna tayo, Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno nasayaat ti panakikinawatan dagiti naganak ken anak da. Iti kasta maiturong dagiti anak nga agbiag, anasingpet a Kristiyano, ken natakneng a makipagili. Dawatin mi ken ka o Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno dagiti agasawa asaan an napagasatan ti anak, agtalekda iti nasakbayan, ket agtalinaed ti ragsakda, ken agbiagda anabunga iti sabali awagas. Dawaten mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno agbiag tayo asisingged iti Dios, iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, ken may kari tayo met a makiranod ti gloryana. Dawatin mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno agbiag tayo sipapakumbaba ken sitatalek ti panagayat ti Dios, ti panagbiag tayo ket silulukat akanayon ti puso ken panunot tayo, iti pangiturungan na kada tayo. Dawatin mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno iti daytoy apanagrambak tayo ti piyesta ni Santo Niño, maliliwa dagiti napukawan iti anak, ket ipaay ti Apo ti ayat ken bendisyon na kadakwada. Dawatin mi ken ka Apo. Apo awisem dagiti ubing nga umay ken ka. Apo mi a Jesucristo, may kakada kami iti kinapakumbaba ti maysa nga ubing. Denggam dagiti dawat mi, iturong na kami iti pagarian a pagipagturayam iti timpuyog ti Ama ken ti Espiritu Santo. Tagnanayon nga awan tinggana. Di Dios
Diyos Apo. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos nga mami, itinarag sa kapuso, kan itinabiyag a pamati, rambakan mi ita ti misteryo, ti panagbiag ni Apo Isus, akas may sangaubing. Babaan daytoy adaton, ipay mo kadita makapudno kami, iti panagdaydayaw mi iti anak mo, isong agbiag ka nagari, iti agnanayon nga awan tinggana. Ti Apo, adda kumakada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mikat pakay sa lakangan mi. Ada kami iti amin at tiyempokan diso, gyaman kami ken kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin amin, ketagnanan na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Paskwa a panakayanak na, nagparang akas tao ket makita, nupay kas Diyos saan a makita. Nagtao di ti Ama iti sakbay ti amin at tiyempo, ngam impas ngay ni Beren Maria iti umiso at tiyempo. Pinagkaisana ti namarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na pabangunan na dagiti na idasay, kadi subli na ti sangalubungan iti kinaimbag na ngayon kasigudan, kanayaban na ti tawan na pukaw, ket iturong na iti nailangitan na pagarian. Makidanggay kami ti amin nga anghel, ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pa kay daydayawa. Hosana
iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husanay ti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubuayan ti amin a kinasanto. Dawati mi nga ipaimo ta Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinom katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, ala inyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan day di panangrabida nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, ala inyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ka nagdanan natulag. Iso may buyat to may paay kada kayo kan iti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo aginggay ti yaay mo. Iti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga dadito saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na anadyusan. Laglagi po ni Francisco as Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin apapadi. Laglagi po amin apimusayan, awatem ida iti sidong mo apakitaan dagan ka. Ipaay mo magtakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biagngag na nayon. Kan makiranod kami kan gasatan a Birhen Maria ngayon na ti Diyos, kan nagasat nga Jose nga esposo na, karigiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno ang nagserbikan ka. Magkikadkadwa kam tukadmet kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Dios, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo, diti daga akas sa dilangit. Iddem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi iti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti utang mi akasmet, pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog, isalaka na kamkat iti dakes. Isalaka na kami Apo iti amin na pagdaksan. Itdam si ayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga orayan mi tinamnamaan mi akinagasat. Tiya ay ni Jesucristo anong isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles, kapyati ibatik kada kayo,
Kapya nga gapo kaniyak, titid ko kada kayo. Sana lagi basol mitikitam, no digiti pamati ti iglesyam. Karikas mayanor ti pagayatam, ipay mo asi-asi di kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbyag kanagari, tignan nga wantinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios amang kakabsat ko adto ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa tayo na yaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, beri may salas saom, mapaimbag ton to'y kararwa.
Kumararag tayo. Apo kalpasan ti panakataraon mi tinasanto na Eucharistia. Ipaay mo kadita babaan ti panlulong ti anak mo nga impas ngay ni Birhen Maria. Kan kanayon laang at ipagayatam ti birbirukan mi. Ket ti panagadu dagiti tawan mi. Umadadu kumamat ti kinamanakam ken ti grasya kada kami. Iti kasta maawatan mi ket aramiden mi. Dagiti banbanag a makayayo ken ka. Gapukan Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, aramiden tayo ti tinawen nga special collection Holy Childhood Sunday para matlang iti panagmisyon ti iglesia tayo dahito nga kolekta. Aramiden tayo nga rod ket iburay tayo manan ti mairanod tayo agpaay iti aramid iti misyon tunggal piyesta ni Apo Santo Niño dagiti amin nga ububing ka nagtutubo nga kamkamang ti misyon sumat dato iti panagururda ken mangrugi iti daytoy special collection tulong agpaay iti misyon. Kalpasan nga rod iti misa dagitinto amin nga mapadayawan nga ermanito ken ermanita nga ububing agdadagop tapno santo aggibos iti daytoy misa nga maikatlo iti Domingo. Mapadayawan nakaurnong manen dagiti ububing iti nasurok nga sangagasot ket 50 ket 50 nga ribo nga pisos maaramat iti daytoy imahen ni Apo Santo Niño nga maiwaras kadagitoy amin nga nangibagi kadagiti clusters dagiti sisa ken kastamet nga agpaay nga para iti pagbaybayad tayo iti datoy udi tayo paylaang iti datoy ceiling fan tayo. Agyaman tayo kadagiti sisa kadagiti amin nga naganak nang bayabay manen iti datoy nga ayayam dagiti ububing. Agyaman tayo kadagiti talo nga barangay hermano iti panangisagana datoy simbaan tayo. Ken datoy ramrambak ti Hermanito Hermanita Santo Niño ngem ti Children's Festival yalud-ud tayo intuno agwaya aggibos dagitoy kastoy manen nga panang nga tipa iti sangpet to dagiti ububing intuno malpas datoy may kadwa nga misa panaguumong ken panaguurnos da taano maaramid iti panakabalangat da. Ti Week of Prayer for Christian Unity nga maaramid iti 18 naging gana ti 25 ti Enero. Walong aldaw nga panagdadagop dagiti na dumaduma nga nagkristyano na pamati. Tuno 18 dijay amaraw ti pagdadagupan, 19 gaburnor ti dijay simbaan ti Metodista ti umuna, Pentecostal Church dijay Gabor, Metodista manen dijay Kapariaan, Metodista dijay San Jose tuno 21. Sabado kon Domingo dijay 22 kon 23, 24 dijay simbaan ti Sibilya, 25 ditoy simbaan tayo. Dadagop dagiti na dumaduma nga pamati para iti aramid panagkararag, panagsisindingad, panagaammo, panagrinaam, ureno agduduma nga pamilya tayo nga na Kristyanuan. Ti importante may satay amin nga pamati nga mamati ken ni Apo Isus nga Kristo nga anak ti Dios. Intuno 23 ti mabilang Domingo dayta agdadagop tumanan dagiti dadaulo para iti binulan nga taripnong. Tuno 30 ti Enero maudi nga Domingo ti bulan ti Enero ramrambak ti Biblia ket ido dawatan tayo ni Nana Leticia Handok taga vegan na ikamang di San Pedro na bayagdangan na ti San Pedro pimusayan maitabon intuno 17 intuno bigat ni Enaro Ornacion taga Poblacion Este maitabon meten dayay na cremate nga bangkay na maitabon intuno 20 ti Enero. Tultuloy kumalata iti regta ken inanama tayo iti lawag ti Apo. Dagiti ububing agpasango da para iti bendisyon para kadagiti ububing. May kayo ubing dito'y sango. Kaya ngagtataray unay. Dagiti ububing
Kararagan kan bendisyonan tayo ida, balinda, latta, nga ragsak, kan liwliwa tayo. O bubeng, makayo, takder ka ti sango, ti altar. Awanti kindi, ikararagan kayo. O kasati imayo, tano ikararagan da kayo. O da tayo amin. Tumakder tayo, ta ikararagan tayo, dagito nga ububing, kan amin nga ububing. Si uli magkay nga sumurot iti kararag, iyon natyo, dagiti imimayo. Kararagan tayo, dagito nga ububing. O Diyos sa managayat unay, pinarsam amin at tao diti lubong, amom titunggal may sa kada kami. Agyaman kami kadagito nga ububing. Sagot ti Apo dagito nga ububing iti tunggal pamilya. Bendisyon namida iti kinamanagayat kan kinalaing mo, tapno agtubo kadakwada ti sirib, panunot kan grasya, ayatan da kumati pamilyada akan kanayon, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Payda ko ng timisa, intayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Kantaan tayo ti Santo Niño, Anak ti Dios. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unembag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay ipanangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo.
Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakakag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti takaon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen.